Ayen yeɛnan Imaziɣen, ur walaɣ ara aṭas, ulac d ayen i d-yettbanen akkagi, ad d-iwet tiṭ-ik, ad d-iceɛl akka ar tiṭ-ik. Ilaq ad tettnadiḍ, ama c'est avec des pincettes, ilaq ad tesmuquleḍ akk anda i telliḍ arkelli. Acu d-ufiɣ? Mi d-iḥḍer umezruy umaziɣ, ama yura-t urumi, aṭas n Irumiyen Ifransiyen i yuran, aṭas n Waɛraben i yuran, aṭas n Imaziɣen i yuran di lawan-nni, mi s-qqaren tiɣerma tinselmin imaziɣen, les civilisations islamiques berbères. Il y avait beaucoup de gens qui ont écrit, c'est des Berbères qui ont écrit sur l'histoire des Berbères quand même. Acu d-ufiɣ? Ufiɣ-d ayen akka d-uran irkelli, llan sin wawalen. Rriɣ-d awal-nsen yedda gar nnker d cwiṭ. Aṭas i d-ufiɣ ttarun nekkren. Ad yaru, ad iwali lḥaǧa, ad tt-iwali, ad tt-isqerdec, ad tt-id-isken. Lameɛna mi d-iḥḍer ar tifrat, ad inker ayen akken i d-yenna. Yerna wigi d imussnawen, d imussnawen, nnker. Ad uɣaleɣ ɣer wawal-agi, xaṭer iɣaḍ-iyi lḥal ɣef wawal-agi n nnker, surtout ma yella yusa yezga-d seg umussnaw. D cwiṭ, daɣen mačči aṭas i yuran zik. Ayɣer? Axaṭer tura ad tesfehmeḍ daɣen ayɣer. Alors, ihi, ufiɣ-d aṭas umeslay, aṭas umeslay, lameɛna, icebbeḥ Rebbi, ur ẓriɣ ara, ça m'a pas aidé à comprendre un peu les origines des Berbères. Nekkini awal-agi d-wwiɣ, rriɣ-t deg uɣraf n tmagit. Atan Ḥusin yenna-t-id, ma kini yiwen, pour reconnaître ton identité, bac ad iẓer wi k-ilan. Amek i tgiḍ, kini n wansi d-tusiḍ. C'est ça, c'est-à-dire, anda, acu d iẓuran-ik, ur k-iqqar ara acu tersiḍ. Ur k-iqqar ara acu teččiḍ. Ur k-iqqar ara acu tettmeslayeḍ. Akini n wansi, wi k-ilan, ansi d-tekkiḍ. Mi s-d-tenniḍ imeslayen-agi, yeẓra amek i tgiḍ. Yessen tamagit-inek. Il t'identifie. Aṭas i yuran, xas ad amezwaru-nni ɣer-wen-d, mačči aṭas n wawal i yellan, axaṭer ttmuquleɣ ɛla ḥsab awal i yellan ɣef umezruy s umata. Imaziɣen ciṭṭaḥ, lameɛna quand même yella wayen yellan. Ttmuquleɣ ayen akka d-qqarem kunwi, yedda deg wanect. Tullut Imaziɣen. Tullut-agi meḥsub ayen llan. Tullut, imi llan Imaziɣen, ɣriɣ fell-asen ɣef tumyiselt. La mythologie. Mythe, mythologie. Tumyiselt. Alors, ihi teẓram, wagi d imedyan kan, c'est des exemples i wen-d-fkiɣ. Ɣriɣ belli nekka-d si lɛesker n Hercule. Yusa-d Hercule, yettnaɣ di Spenyul, nɣan-t, yewwi-d yid-s les Iraniens, Furs, yewwi-d yid-s Ihendiwen. Asmi snegren Hercule, muqel kan tura, yeɛni, Hercule, teẓriḍ, d uzgin n Ṛebbi, d Ṛebbi d uzgin, c'est un demi-dieu. Alors, Hercule-agi yusa-d, yemmut, nɣan-t, mbeɛd lɛesker-is feɛfɛen, usan-d ar Afrique du Nord. Wayeḍ ad k-iqqar ignan, l'armée. Igen d l'armée, neɣ lemḥellat. Ihi seg-s i d-nceddel. Wayeḍ ad k-iqqar d Ǧelluṭ, Goliath. Aṭas i yennan Goliath-agi, Ǧelluṭ-agi, netta i yenɣan, yennuɣ akked David, David et Goliath, nɣan Goliath-agi, aṭas i k-yennan wagi d amaziɣ. Goliath. Mbeɛd llan wiyaḍ i k-qqaren, awa xaṭi, ɛerqen, Goliath mačči d amaziɣ. Lameɛna, d awal-agi ad d-qqareḍ keččini, ad yeḍra wannect-agi, nekka-d si ccetla-ines. C'est-à-dire, les Philistins, Ifalesṭiniyen, d arraw n leɛmum yid-neɣ nekkni. Tagi, ken-semmaɣ-as d tumyiselt, c'est de la mythologie. Tella daɣen tarwasent. Tarwasent, aṭas n Waɛraben, Ibn Xeldun d ayen tessnem, aṭas i yesṭuqqet n wawal ɣef tarwasent-agi. Tarwasent, c'est la généalogie. Mmi-s leflani, mmi-s leflani. Ma teɣreḍ, atan sɛiɣ adlis Ibn Xeldun, ma teqqareḍ, ad k-iqerḥ uqerru-k. Ayɣer truḥ akk wagi d mmi-s n wagi, d mmi-s n wagi? Effectivement, Ibn Xeldun, d netta i d-yennan Imaziɣen d arraw n Kan, d mmi-s n Cam, mačči d Ḥam, Ḥam d Filistin. D mmi-s n Cam, d mmi-s n Nuḥ. Jeddet-nneɣ ameqqran d Sidna Nuḥ i d-yenna. Wagi qqareɣ-as tarwasent. c'est de la généalogie, et c'était une science sérieuse, Ibn Khaldoun, quand même, mačči d amussnaw kan akka i menwala. Wiyaḍ, ad k-qqaren nekkni ad nessefru awal s ddin. Rran-aɣ akked ṣṣḥab n Ccam, akked Wudayen, akked Waɛraben, c'est des sémites. Wiyaḍ, tebɛen-tt-id s tideyulujit. Atan ass-nni yewwi-aɣ-d awal Lhewwari dagi, mi k-iqqar, win isem-is Ṭaher Ɛeṭṭar, axxam, lxayma, idan naḥnu ɛarab. Akka. Neɣ ar deqqal, c'est ce qu'on appelle prendre des raccourcis un peu trop rapides, neɣ iberdan wezzilen, igezmen, ttadawent. Neɣ ad k-inin ana amaziɣ, nesla-t aṭas, ɛarabani lislam. Aṭas i t-nesla daɣen, Cadli, Nadir, nekk d amaziɣ, lameɛna yesɛerbubi-yi tineslemt, ihi dayen. Bon. Tagi akk d tideyulujit. Tella daɣen ayen umi qqaren ticelwict. Ticelwict-agi, c'est le charlatanisme. Nekkni, charlatanisme. Nekkni zzman asmi nleɛɛeb labil, asmi nmeẓẓi, bac ad s-nessexṣer lleɛb i lɛebd, ad s-nini clawec, clawec. Teqqarem akka, d tinna, clawec, c'est-à-dire que c'est ccɣel ssḥur, clawec, bac ad ixṣer. Tagi ttmuqal ticelwict. Alors, ticelwict-agi, amek i s-qqaren, c'est ça, voilà, ḥna ɛarab, tideyulujit, annect-agi ma teɣreḍ, ad s-tiniḍ, ihi, ɣriɣ-d akk annect-a. C'est un résumé, ɛla kulli ḥal, awal ur tzilin, ɣef wayen akka d aṭas i yuran, ar ɣur-i nekkini, ayagi yakk ulac i ɣ-d-yewwin, yewwi-d tamagit-nneɣ tanurmilt. C'est-à-dire ur temmal acemma. Ur temmal ara. Elle est indéfinie. Mon identité est indéfinie avec tout ça. Ihi, nniɣ-as ad ɣreɣ ayen yellan yerẓan ɣef tussna. Ihi tebɛeɣ tussna umezruy. Ufiɣ-d belli aṭas i d-yennan nekkni d Imaziɣen, d agraklanen, d Ifriqiyen. Meɛna daɣen llan d igmuḍen. C'est d ccerq, ṣḥab ccerq, agmaḍan, d ccerq, d igmuḍen, wiyaḍ qqaren d aɛraben, wiyaḍ qqaren d Iṛupiyen, atan 42% d Européens, d Iṛupiyen. Mais quand même, amezruy d tussna yerẓan, bnadem ad tt-itbeɛ. Tella daɣen tasnawalt. Tasnawalt, la linguistique, xas akka nudder-d Salem Caker, d mmi-s n tmaziɣt, nesseɣdas, ɣriɣ-t mliḥ, acu d-iqqar. Nekkini ur ssineɣ ara tasnawalt, zemreɣ ad ɣreɣ, meɛna ur zmireɣ ara ad mmeslayeɣ fell-as, axaṭer ur zmireɣ ara ad tt-sqerdceɣ. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ad tt-sferneɣ. Tagi iṣeḥḥa wawal-agi, wagi ur iṣeḥḥa ara. Zemreɣ kan ad sleɣ. Nekk di la biologie zemreɣ, neɣ l'archéologie, ad nnaleɣ s ufus-iw, zemreɣ ad sqerdceɣ cwiṭ. Ihi, nnan-d belli oui, nesɛa tamaziɣt, nekkni nettekka ɣer udrum kamito-sémitique, neɣ afro-asiatique, neɣ afrasien. Aẓar tigah-agi, budrum-agi, tutlayin uɣur nettekka s tmaziɣt, aẓar-is yuli arma qrib 20000 iseggasen. Presque 20 000 ans, 17 à 19 000 ans. Awal neɣ tutlayt tamezwarut irkelli, la phrase-agi, 17 à 19 000 ans. Seg-s tcettel-d taɛrabt. Seg-s tcettel-d tmaziɣt. Tebɛed mliḥ mliḥ. Ad uɣaleɣ ɣer wawal-agi. Et puis, yella daɣen tussna s yidles, c'est-à-dire twaliḍ ass-a amek i nga, acu ntett, acu nettmeslay, amek i nettxemmim, acu d tidmi-nneɣ, la pensée. Tidmi imaziɣen, amek i tga, amek i tfeṣṣel. Dinna, mbeɛd ad tt-id-tessekneḍ irkelli, bac akken ad d-tafeḍ d acu-t umaziɣ, bac akken ad d-temleḍ tallut-agi imaziɣen. Nekkini tura, am akka wen-d-qqareɣ tasnawalt, ur ḥulfaɣ ara belli ssneɣ ad zemreɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef tasnawalt, xas akkagi, yeɛni, d ayen lɛali i ilaq bnadem ad t-iɣer. Nekkini tebɛeɣ, am i s-qqaren, tikli tussnant. Ata tfehmem akk belli nekkini aql-i biologiste, xeddmeɣ di tudersent. Sɛiɣ, on a une méthode. Ẓriɣ belli ur tṣeḥḥa ara mliḥ, txuṣ, meɛna d tagi. En réalité, c'est une méthodologie qu'on hérite de la pensée grecque, avec les présocratiques, et puis Socrate, Aristote surtout, Platon et compagnie. D tagi i netbeɛ. I netbeɛ depuis 2000 ans à peu près, tikli tussnant, science-based knowledge. Iswi-inu, ad snemleɣ tamagit-agi taneẓlit, c'est-à-dire véritable, taneẓlit imaziɣen. Umeɛna ur bɣiɣ ara ad tt-id-ṭṭfeɣ seg yiwen yidis kan. Ṭṭfeɣ-tt-id, ad d-iniɣ, kraḍ yidisan, tlata yidisan. Tella tusenzikt, deg meqqar l'archéologie, neɣ tasnemdant, deg meqqar l'anthropologie. Ihi, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ, ma kan wen-d-nniɣ, amezruy n talsa, l'humanité, amezruy n talsa, ad tt-id-tebɛeɣ si tazwara, alamma walaɣ acu akk yeffeɣ-d bac ad k-d-iniɣ, atan umaziɣ iban-d. Tebɛeɣ-t wawal-agi. Abrid wis sin i tebɛeɣ, wagi ssneɣ-as mliḥ, xaṭer d wagi xeddmeɣ-t mkul ass, talɣasant. Talɣa, c'est la forme. Talɣasant, c'est la science qui étudie la forme, c'est-à-dire la morphologie. Tella daɣen tudert. Tudersent, tagi, wagi d ṣṣenɛa-w nekkini. Tis tlata, yecba Rebbi wagi i ken-iɛeǧben wawal-agi, tella tasnalawt. La génétique, oups, la génétique. Tebɛeɣ-d tlata tussniwin-agi, lameɛna sqerdceɣ isefka, sebrurzeɣ-ten, ḥsub je les ai analysés. Ur qqareɣ ara kan tifrat n walbeɛḍ i d-yuran, aql-i sɛiɣ aṭas, nniɣ-as ass-nni i Racid, lukan ad k-d-ssekneɣ ayen i ɣriɣ, dagi kan ɣef wayen yeɛnan Imaziɣen, ad d-suffɣeɣ irkelli, ad ten-id-suffɣeɣ di lkaɣeḍ. Nniɣ-as, ad ten-srusuɣ wa ɣef wa, nniɣ-as seg wagens arma d ssqef yettqad ara. Wagi akk yeččur. Katan la tablette-inu teččur, l'ordinateur yeččur. Lukan ad tt-rnuɣ ɣer wayen ɣriɣ en tant que biologie, c'est des milliers, d luluf turiwin yeffɣen, des publications, c'est des milliers d'articles que j'ai analysés. Et je les analyse. Ur ten-ttawi, ur ttruḥu ara ar tifrat, conclusion, atan acu d-yenna. La, amek i txedmeḍ? Anda i teddiḍ? C'est quoi ton échantillon? C'est quoi ta méthodologie de travail? C'était quoi ton hypothèse? Et ainsi de suite. C'est la démarche scientifique. Tikli tussnant. Ana meqqar critical data analysis. Izmer lḥal Imaziɣen, ta tennam-t-id, kan tlata iberdan. Tlata turdiwin. Trois hypothèses. Tamezwarut, aẓar-is d aẓar agmuḍan, d ccerq. Nusa-d, safi nekkni d igmaḍan. Nusa-d si ccerq, nusa-d seg ugmaḍan, nusa-d ar l'Afrique du Nord, isem-is Tefriqt n Ugafa, dinna mbeɛd nerna. Aṭas i d-yuran fell-as belli usan-d kra n ccetlat seg yidis-agi agmaḍan, am akken teqqarem akk kunwi, ad d-mmeslayeɣ ɣef ugafsi. Kra waḥed 10 000 ans akka. Llan wiyaḍ i yeqqaren xaṭi, mačči d yiwet tikkelt kan i d-usan. D amazrar unekcum, mačči d yiwet tikkelt. Ula d Gabriel Camps yenna-t-id. Constante pression de l'Est, de l'Orient. أمواجا وأمواجا. Si ccerq. Nniɣ-awen ur qqareɣ la awal taɛrabt, mergeɣ-tt. Semḥ-iyi a Malik. Xaṭer nnan-iyi-d aṭas ur k-ifehhmen ara. أفواج. Xali, ẓriɣ, ẓriɣ. Constante pression de l'Orient. Ẓriɣ. Ihi, sin imir-nni ak-qqaren, llan wigad yennan daɣen nusa-d si l'Europe. Attention, mačči kan seg ugmaḍan, ula si l'Europe. Ula si Tefriqt. Tefriqt imibriken. Akka. D iɣulaf, isem-is d ixulaf i d-yettasen. Iyaw kan, iyaw kan, iyaw kan. Aniwer ar Tefriqt Ugafa, ur ẓriɣ ara acu yellan dinna, bac akken, nxert kan, yeɛni, iyyaw, ad nruḥ, aniwer ar Tefriqt n Ugafa. Iyyaw. Si ccerq, si Moyen-Orient, Tefriqt. Sin imir-nni, ak-qqaren, umbeɛd acu i d-iḍran, Lḥusin imeslay-d ɣef l'assimilation, timserselt, sin umbeɛd temsersal akk ddunit. Xaluṭa. Temsersal. Llan wiyaḍ, nekkini seg wasmi lliɣ d anelmad, tebɛeɣ abrid n Sliman Ḥacim. Imir-nni qqaren-as l'école algérianiste. I k-iqqaren teẓra, icbi Rebbi Gabriel Camps akk i d-yebdan awal-agi, i k-iqqaren ur ttmuqulet ara anda nniḍen. Aẓar-is d aẓar amsari. C'est une origine pure. Yeɛni, Tifriqt Ugafa. Nniɣ-as yeɛǧeb-iyi wawal-agi, lameɛna, yaxi nniɣ-d d amussnaw. Yeɛǧeb-iyi wawal-agi, tasa tefreḥ, meɛna nniɣ-as ad twali. Ilaq ad twali. Ilaq ad tesfeqdeɣ. Ilaq ad tesfeqdeɣ, xaṭer bɣiɣ ad ẓreɣ tidet. Ihi, awal-agi yewwi-yi-d anda i d-ufiɣ d acu i wen-d-nniɣ, xulḍeɣ Sliman Ḥaci, xulḍeɣ Iɣil Ḥriz, xulḍeɣ mačči d kra, imussnawen akka, l'archéologie, n'est-ce pas, tussna n zik, akked l'anthropologie. Ihi, aṭas i d-lemdeɣ ɣur-sen. Ufiɣ-d belli tamurt-agi, neɣ idis-agi n Tefriqt n Ugafa, mačči d tamurt yexla umergu. Ziɣ llan lɛibad deg-s. Llan imdanen. Mačči iḍelli, mačči 100 leqrun akka, ça fait pas 10 000 ans. Uqbel llan, yella yiwen gar-asen, qqaren-as Amustiri. Amustiri, atan uriɣ-awen-t-id s l'anglais, bac ad teẓrem d acu-t. Exactement. Amustiri-agi, aṭas n wawal i yellan deg-s, ak qqaren, ih, yella umustiri, xaṭer nekkini ma ufiɣ-t-id d amdan atrar. C'est un homme moderne. Nekk ad waliɣ anda yedda. D acu i t-isnegren? Ma yella yenger, mačči sɣur-s i d-nekka, nekk bɣiɣ ad fehmeɣ. Acu kan teqqareḍ amdan atrar? L'homme moderne. I d acu? L'homo sapiens. L'homo sapiens. Asmi amdan azemni. L'homo sapiens. Amdan atrar, deg imiren, aṭas i d-nnan xaṭi. Qqaren-ak wagi, qqaren-t-id néandertalien. C'est un néandertalien. D lekdeb. Le Néandertal n'existe pas en Afrique. Ulac-it di Tefriqt. Lumeɛna aṭas i yeqqaren, awa xaṭi, wagi cikkeɣ d Néandertal. Llan wiyaḍ i yeqqaren, waqila d amdan atrar. Waqila c'est un homme moderne. Ad uɣaleɣ ɣer wawal-is wagi, ad twehmem. Iwɛer cwiya, yeɛni ad teṭṭfeḍ abrid, ad tneǧreḍ abrid akka, ad tt-tefruḍ ɣef tikkelt. Ayɣer? Xaṭer drus i d-nufa. Drus i yellan, ur ttafeḍ ara akka later-is aṭas, yella, meɛna ur tesɛiḍ ara aṭas n tsefka bac akken ad d-tiniḍ, ihi yefra wawal.